Merhaba arkadaşlar. Bugün yılbaşı gecesi olduğu için babamla şömine yakacağız. Şömine keyfimizi size de çekip göstereceğiz. Bugünkü videomuz şömine videosu. Evet Kaan, şimdi odunları böyle sıralayacağız. Gel bakalım. Geleyim. Ben koyayım mı? Böyle bak, bunları karşılıklı kat kat yapmamız gerekiyor. Ortaya Domino da, taşı gibi. evet, domino taşı gibi. Ortaya da yakacak bir çıra gibi bir şey koyacağız ya. Ben koyayım mı? Ondan dolayı. Tamam, bunu sen en arka sırasına diz şöyle. Heh, güzel. Gayet iyi. Tamam. Birazcık öne alalım şöyle. Birazcık öne alalım şöyle. Şunu da alalım. Bunun karşısına koyalım şöyle. Tamam. Aynı domino taşı. Şimdi böyle mi? Aynen. Şimdi de onun Aynen. karşısına şöyle Hani dizeceğiz. oynanıyor ya böyle çekmece. Aynısı. Aynı ona benziyor. Evet. Bak. Şimdi bunun üzerine de bir tane koyarsak, şöyle büyük bir kütük koyarsak bu bayağı bir bizi idare eder. Şimdi- Bitince daha fazla koyarız. Şimdi Kanigi bu çıraları atacağız. Çıralar bunun tutuşmasını sağlayacak. Tamam. Bakalım. Şimdi ne hale gelecek? Yapışıyor mu eline? Hı? Yapıştı mı eline azıcık? Elime yapıştı mı derken çok fazla değil ama. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Bunları da şöyle Ortaya koyalım. şuradan şöyle tutuşacak şekilde bırakalım buraya şöyle. Birer tane. Şöyle yapalım. Buraya girsin şöyle. Diğerini de şu diğer Şöyle, tarafa şöyle bakarak koy. yapalım. Şimdi bir de şu orta noktaya şey koyacağız. Ne? Şu bizim çabuk yanan tahtalar var ya. Onların adı ne? Oyun. Bunlar ne oldu? Yine her zaman. Bunları da şöyle şuraya atarsak O da biraz yanıyor, daha değil çabuk mi? yanar. Evet. Bir Bunlar tane da de çabuk altı at yanıyor. bence. Alta değil de şu taraflardan şöyle atalım mesela birer tane. Bir Biraz tane da şuradan dedin de iki atalım. tane attın. Tamam işte. Biraz da şuradan atalım. At sen. İki olan oldu. Tamam, videoyu durdur. Videoyu durdur. Yakma Bu aşaması. aşamasına geldik. Çıralarla beraber odunlarımızı bu şekilde şey yapacağız. Evet, çatır çatır sesi duyuyorsun. Şurada aşağıdaki çıralarımızla beraber yapacağız. Yanıyor mu? Yanar, bu çıralar güzel tutuşuyor çünkü. Peki ne zaman kapatacaksın şeyi? İyice tutuştuktan sonra kapatacağız. Sıçramasın, dikkat et. Yok, sıçramaz. Şimdi bekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şöminemiz yavaş yavaş alev almaya başladı. Birazdan iyice yanmış halinde göstereceğiz size. Evet Kanege, şömine hakkında ne düşünüyorsun? Güzel. Normal. Sıcaklığını veriyor mu? Tabii veriyor ama şöyleyken. Daha yeni yanmaya başlıyor ya, odunlar biraz iyice yanmaya başladığında bence daha sıcak olur. Birazdan yine tekrar bir durum değerlendirmesi yapalım seninle. Tamam. Evet Kanege, şu anda ne düşünüyorsun? Nasıl sıcaklık? Bakalım. Dokun bakalım. Şu tarafa geliyor. Daha demin şöyle yapıyordum. Şu an daha sıcaklıymış. Bayağı sıcak olmuş. Dışarıya bakalım. Dışarıda bahçemizde kar var. Evet, bahçedeki karlar erimek üzere. Bugün 31 Aralık. Bugün kar yağmadı. Evet. Bence bayağı sıcak ya. Bence de. Şu an bayağı bir sıcak yani. Bakalım birazdan ısı artacak mı, yavaşlayacak mı? Şu an bütün odunlar bayağı bir tuttu. Bunlar meşe ağacı. Bakalım nasıl yanacaklar. Ben şu an 1,5 metre mesafedeyim. Bayağı bir sıcak yani. Yani bayağı geliyor. Buraya bayağı geliyor da buraya da Nereye kadar geliyor? Göster bakalım. en yüksek bir bakayım. Tam bak şuraya kadar geliyor. Tam şu çizgi. Buraya kadar geliyor. Daha Tamam yüksek bakalım. bir Sonraki geliyor. ilerleyen saatlerde nasıl olacak bakalım. Ne kadar zamanda sönecek. Göreceğiz. Görelim. Bütün odunlarımız alev alev yanıyorlar. Ve ben iyice sıcakladım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Burası 40 metrekare salon. 40 metrekarelik salonda bizim evimizde oda termostatı var. Akıllı evle alakalı. Şimdi sıcaklığı göstereceğim size. Evet, şu andaki sıcaklığımız
27 derece ve 27.1 oldu. Gördüğünüz gibi salon kapısı açık. Dışarıda bir 25 metrekarelikte koridor var. Ona rağmen yani toplamda 65-70 metrekarelik bir alan sadece şöminenin ısısıyla 31 Aralık 2025 tarihinde 27 dereceye ulaştı. Şu kapıyı kapatırsak birazdan size gerçek sıcaklığı kaça çıkarabildik onu da göstereceğim. Evet, şu anda 27 derece görüyorsunuz. Dışarıda demin gösterdim, kar var. Bakalım bu sıcaklık daha ne kadar yükselecek. Evet arkadaşlar, aradan yaklaşık 10 dakika kadar bir süre geçti ve sıcaklık 27.4'e kadar yükseldi. Gördünüz, kapı da kapalı olunca daha hızlı yükseliyor. Şimdi şöminenin son durumunu gösterip herkese iyi seneler dileyeceğim. Evet, şömine burada. Şöminenin son halini görüyorsunuz. Bu sıcaklık bize bu gece yeter. Herkese iyi seneler diliyoruz. Gelecek yıl herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl olarak geri dönsün inşallah. Görüşmek üzere.